Магарамкентский районехь йолуш йолу предприятеш дуккха бу вовшахкхетта, спецтехникаца болх беш бу, дац кхин дополнительно куьйга божеш болх беш бу, 300 гергга бу кхузахь тахана вовшахкхетта, именно хӀокху меттехь дерг. Мелла гӀалахь цаьрга шайн сирш тухуш, кирш тухуш ду, полный центрера дуьйна дӀа шайн цӀанйоьцуш вай аьлла болу белхаш хьа а бойтуш хӀума дан деза нахега, вайн бӀаьсте йолуш ю, март бутт бу дӀабоьдуш аьлла, хаза нахега ала а волуш, ара а болуш, шайн кайтӀенаш цӀанъеш, префекташ массара а донести деш нахана и болх байта беза вайна, хӀинца мархин бутт тӀебогӀур бу, тӀаккха багахь марханаш долуш болх бан хала хир ду, цундела шай-шайн прилегающий территори цӀанйоьцуш ду, нахана донести деш хӀума дича вай хаза оьзда цӀена хаза хир ю, кху дуьнен тӀера миччахьара стаг хьавеача хаза ю гӀала, цӀена ю гӀала бохуш, хаза оценка а йолуш Ӏаш ма дай вайн, цундела и йиллийта цхьана наха къахьоьгуш ду, Дела реза хуьлда оцу къахьоьгучарна. Вай секторш разбитина йолуш ю, шай-шай секторехь ара а болуьйтина, центральный улича тӀера дуьйна дӀа болх беш нах хилийта беза. Хьа цӀане еш меттиг елахь, хӀара санна цхьа масштабный субботник елахь, иза аша вай территориш билгал а яьккхина, хьа цӀанъеш, биснарш иштта ара а бевлла, массара цхьаьна къахьоьгур ду аьлла дог-ойла теш ю-кх вай, Дала мукъ лахь.